Komunidade no motorista sira preokupa ho kondisaun estrada husi Gleno ba Letefoho. Durante tinan barak ona, komunidade sira ne'ebé utiliza estrada husi diresaun Gleno ba Letefoho susar tebes atu bele hala'o viajen bá-mai, tanba kondisaun estrada ne'ebé aat, nune'e difikulta sira-nia movimentu liuliu iha tempu udan. Ho kondisaun estrada ne'ebé aat, mak komunidade sira husu ba governu atu bele aselera konstrusaun estrada husi Gleno ba Letefoho, nune'e komunidade sira bele lori sira-nia produtu ba merkadu ho di'ak. Di'ak, ami-nia preokupasaun, ami nu'udar viajante ne'ebé liuhusi dalan ida-ne'e, ami sente iha tempu udan ami sente triste tebes, tanba ami hasoru dezafiu oioin. Liuliu ami sira ho motór. Ho motór dala ruma sofrimentu, ezemplu barak, kolega barak mak monu, até ha'u rasik mós dala ruma monu, riba motór, to'o motór sira mós estraga hotu. Ha'u bele dehan de'it ha'u tinan kotuk, ha'u-nia motór ida bá-mai de'it dalan ne'e ha'u paradu tiha i depois sosa fali motór boot. Tanba ha'u profesór destakadu iha Atsabe, husi munisípiu Likisá, ami lamenta tebetebes ba kestaun ida-ne'e. Husu ba parte relevante, ema lori ita, buat sira ita-boot na'i-ulun sira, haree tiha realidade hanesan ne'e, maibé keta taka matan. Pelumenus loke netik dalan ne'e, halo di'ak, haruka netik ekipamentus pezadu sira mai halo normaliza dalan ne'e. Tanba se lae, entaun ita bele dehan, bele difikulta ba atividade komunidade sira-nian, i difikulta mós ami sira profesór manorin destakadu sira, bolsu kandidatu sira ne'ebé hanesan viajen dook, tanba ami husi munisípiu ida ba fali Atsabe, ami tenke ser liu dalan ida-ne'e. Tan ne'e mak ami husu parte relevante ho haraik an, husu ita-boot toma atensaun ba buat sira-ne'e. I ami triste uitoan mak, horibainhira ami rona tiha lansamentu, maibé lansamentu ne'e, na realidade, ami iha tiha esperansa, esperansa ne'e sai tiha fali desterteradu. Tanba buat ne'ebé na'i-ulun sira promete, la realiza, la hatene bainhira, ami hein to'o bainhira ida karik. Ermera ne'e atu ba dalan ne'e bainhira ida karik. Obrigadu barak. Mai dalan naran hanesan ne'e mak ami atu liu mós araska. Se Dili ba fali arranka ba Letefoho. Atu fó-hatene ba governu mós atu mai hadi'a mós. Hein atu agora la mai realiza ne'e. Haree hanesan kolega balu mai ajuda atu dada. Ami bele liu, mas la dada, hein de'it udan boot mai, ami foin liu. Tanba ne'e metin hanesan ne'e araska. Oras rua resin ona. Mai uluk ne'e liu mós kolega balu mak mai dada fali. Dada ho penumpang balu tun hanesan kesi ho tali dada, dada hotu mak foin sai. Ha'u tula de'it be simente ho foos. Ba iha tula iha Dili ba Letefoho. Estrada iha Letefoho liga iha Gleno liga Atsabe Bobonaro, ami difikulta duni tanba durante ne'e ami komunidade halerik hela ba estrada kalan, ami ba Dili bele fila mai toba iha dalan kalan ne'e bele to'o mai uma, dala ruma ami bá iha ne'ebá, ami sei toba tiha Dili, depois fila mai mak kareta mutu iha dalan, ami mós toba iha dalan, tanba estrada difikulta duni ami komunidade, ami labele hasai ami-nia produtu atu lori ba munisípiu ba nasionál. Atir tiha sensa ne'e, maibé ida agora ne'e aat liu. Ami komunidade asesu ne'e mós araska. Dala ruma ami la'o de'it ba labarik sira ba eskola mós araska. Kareta transporte ki'ik labele tama, só ami bá ho trek ba Dili. Maibé ho angguna ka mikro tanba labele bá, tanba estrada ne'e aat. Rekorda fali katak iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2026, governu ofisialmente lansa ona projetu konstrusaun estrada husi Gleno ba Letefoho, ho orsamentu dolar amerikanu besik millaun 39, ne'ebé responsabiliza husi empreza husi Xina, ho naran Civil Engineering Construction Corporation, ho durasaun tempu tinan ida. Ekipa kobertura, GMN.